Nemoya olala nawe ebusuku. The spirit that sleeps with you at night. Nomoya olala nawe ebusuku. There's a spirit that sleeps with you at night. Ndingokukhululeka namhlanje. Be free from it today. Seven? Yes. Man of God, Siphingo, okay. sina le ntombi, man of God, eyi-newcomer, iyaqala ufika namhlanje, una 14 years iminyaka. Man of God, uthe xa umthandazela uthetha naye, wathi ukhona umoya olala naye ebusuku. Man of God, le ntombi ithi iyalala ebusuku cum, ingeva nto, kodwa kuzawuba khona umntu omticelayo emehlweni othuke. Okwesibini, man of God, Khawuphinde le ndawo. le ntombi, man of God, ithi indlela elala ngayo ilala ingakhumbuli kwaphupha layo, but Kodwa kube khona kuba lo khona mntu into la ezanzulwini zobusuku emthufelayo. emthufelayo emehlweni othuke. Okunye ke, man of God, i-private part yakhe inamaqhakuva, iyarhawuzelela, which is kukho into emdakanyani elala naye ebusuku. Emva kemthufele. Then after the speech on her. Ubugqwirha. Witchcraft. Ubugqwirha. Witchcraft. Ayonto efuneka niyithande. It's not something that you must like. Yilo noThixo esithi ubugqwirha mabufe buphele. That is why God said witchcraft must die. Phela kona uThixo angayifuni kakhulu ubugqwirha. God does not want witchcraft. Because ndithe last time kungenxa yoba amagqwirha I said it's because witches, asebenza ngaphezu koSathana. they work more than Satan Utshabalalisa ubomi babantu. to destroy people's Laa lives. ntombi ayikho awena ndixelelani uba kunomntu olala naye ebusuku. She's not aware that there's someone who sleeps with her at night. Isiqiniseko saloo nto The assurance of that, into yoba laa mntu wenza laa moya ungulaa that mntu spirit in that person, wenza le nto uyifunayo kuye kusisi does whatever it umthufele. wants. Then it spits on her. So yintoni onoyibona kulaa mntana erayithi ngomso? What is the right thing you can see in her life? Jo, Nothing. ayikho. Usenabani mama okwesibini? Okwesithathu, man of God, uthi xa ebethwa ngumamakhe kukho loo nto irongo ayenzileyo, uye angazazi noba ungubani na. Umamakhe amxelele, mntanam, ngoku ndigqiba ukubetha kukho indoda ethethile apha kwethi yeka sumbetha ungowam. My God. Ndiyakuxelela. My God. Ndiyandixelela. I told you. Man of God, as you are praying for her, you first of all say that I'm casting out the spirit that sleeps with you. She has just confirmed that first of all, at night when she sleeps, there's nothing that she remembers. She'll wake up remembering nothing in her dreams. But while she's deep asleep, she'll feel as if someone is spitting on her and she'll wake up. And the second thing that she has noted, it is that her private part, it's full of pimples and it's itching, confirming that there's a spirit that sleeps with her. And the thirdly, she just confirmed that her mother, when her mother is disciplining her, beating her up, that you have done wrong, my child, a spirit, there will be a man that manifests in her saying that, why are you disciplining? This child is mine, saying that to her biological mother. And when she comes back to her mind, she does not remember anything that has occurred in that time. Sure. Ha, come on, shayele izandla. Clap hands Hallelujah. for Jesus. So umama kuphi? Umama wakhe uphi? Where's your mother? Mama usendlini. My mother's home. Uyeza caweni yena. Kakhonzi. She does not come to church. Joni. Oh, so nguye lo kufake intambo. She's the one who put beads on So the that rope laa ndoda imane isithi ngowam. so the man can keep on saying you're mine. Ufakwe ecaweni le akhonza bebekhonza kuyo akhonza kuyo yena. It was in a former church that they put it. So lapha khona kuzokhonza kahle ukhululeke. You are here so you can serve well and Huh? be right. Lapha khona kuzokhululeke. You are here so you can be free. Uyafunda? Or you're studying. Ndiyafunda. Okay. Uyabona lo moya? Spirit. Yes. Out. Puma. Yes. Out. Puma. Yes. Out. Puma. Out. Puma. Demon. Demon. Out. Puma. In the mighty name of Jesus. Ngegama kaYesu. In the mighty name of Jesus. Ngegama kaYesu. Yes. Nilala ebusuku. Fire. Sleeping with her at night. Ah, Fire. In the mighty Umlilo. name of Jesus. Ngegama kaYesu. Fire. Holy Umlilo. Ghost. Holy Ghost. Fire. Umlilo. Phambi phambi. Wenzani kuye? What are you doing in her? Jesus. Ndifuna abantu abadila nomoya nothi nomntu. Mbize aba. Hey, nenzani? What are you Fire. doing? Yeah? Fire. Nenzani lo mntwana? Hey, khuluma. Speak up. Eh, nenzani? What are you doing? Nenzani kuye? What are you doing? Uzawuthetha namhlanje. You will speak out today. Niyasha, niyasha, niyasha. Burning. Holy Ghost, fire! Yes, nenzani lo mntwana? What are you doing this child? Come, come, come. Eh? Eh? Nimenzani? What are you doing to her? Nenzani kuye? What are you doing this child? Nenzani kuye? What are you doing in her? Eh? Niyasha right now. Burning right now. Suka enhlokweni yakhe. From my Fire! head. Mlilo. Suka enhlokweni yakhe. From my head. Fire! Holy Ghost. Fire! Umlilo. Fire! Come, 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 come. Holy Ghost. Fire! In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Phakamisa. Phakamisa inhloko le. Nenzani kuye? What are you doing in her? Theni ulala naye ebusuku. Why are you sleeping with her at Wenzani night? kuye ebusuku? What are you Speak. doing at Khuluma. night? Thetha wenzani? Eh? Wenzani ebusuku What are kuye? you doing at night to her? Fire! Holy Ghost. Mlilo. Niyasha right now. You are Fire! burning right Holy now. Ghost. Eh? Niyamshiya manje. You are leaving her today. Phumani kuye. Hambani kuye. Leave her. Yes. Come out. Puma. Out. Puma. Phakamisa. Lift her up. Kunendlela ekudilwa nayo nomoya omdaka. There's a certain way to do the evil spirit. Kunendlela esidila nomoya omdaka. Fire! Come. Umlilo. Fire! Umlilo. You demon. Fire! In the mighty Umlilo. name of Jesus. Phumani kuye. Leave her. Phumani kuye. Leave her. Ningaphindi nibuye. And return no Come more. out. Puma. Yes. Out. Puma. Yes. Leza ntambo. Those Yes. ropes. Come, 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 come. Lelithetha kulo mama, oh, umenzana ngumfazi wami lo. What you're doing is she's my wife. Phumani ke kuye namhlanje. Leave her today. Come out. Yes. Promise. Sinendlela esidila nayo nomoya omdaka ne? You have a way to do the evil Kwakuthi spirit. asifundi uba umoya omdaka ukhutshwa kanjani. Deal out Mawuhlele emntwini out the evil iminyaka. spirit in a person. Yes. Nihamba You are namhlanje. leaving today. Nihamba You namhlanje. are leaving today. Nihamba engqondweni You are yakhe. leaving her mind, Emzimbeni wakhe. her body. Yonke imishini yenu isayichitha You ngoku. are destroying all your Holy mission. Ghost fire. Umlilo. Fire. Umlilo. Ezingubeni zakhe. In a blank, in a bed. Ebusuku elela When niphinde she's nibe nandawo manje. Phumani. Come out. Phumani. Come out. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Come. Yes. Go. Hamba. Out. Phuma. Yes, phakamisa wakho. Ngofuna stand also nomoya waseZion. We are dealing with the spirit of Zion. Sikhoba la moya lala ebusuku nomoya osebenza eZion umfake The intambo. spirit that sleeps at night. Come The out, spirit of Zion, Jesus from name. Zion. Out. Phuma. Phakam, you are free kula moya. You are free from that Khulekele, spirit. khulekele, khulekele, khulekele. You are free. Phakam, ntombazana, phakam. Uyafuna ukukhulula intambo? Do you want to remove Yes. those bits? Eh? Because lo moya usika ngentambo zikuwe. It's hiding itself through the ropes that you have in you. Eh? Uyafuna ukukhulula Do you want to remove it? intambo? The Yeah, ropes. khulula. You can take it off. Cela umama wakho uba ndizikhulule. Tell your mother you've Ngoba taken la it off. moya ebengawazi The spirit yonke into that you- endikuxelele yona namhlanje. Everything I've told you today. Funa uxelela uhamba nabani? Cousin yakho, funa It's uxelela your abazali cousin. bakhe. Tell her parents Le nto ibiyenzeka kuye ebusuku ibengayazi. what has happened in the night, not knowing it. Newcomers, it's time basinikelwe ubomi bethu kuYesu. It's time to.